Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, para sahabat Solevo Sampurna. Semoga dalam keadaan sehat dan bahagia selalu tentunya. Kali ini saya mau mengganti one way motor Mio. Oke, kita engkol dulu. Check sound. Setelah terlepas, lanjut kita bongkar ini bagian depannya, terus timingnya lepas, rumah rollernya ini kita lepas, nah tempat ini one way nya ini nih di belakang rumah roller nih, kelihatan longgar banget nih. Ini bikin bunyi cek gitu. Nah, di sini masalahnya selain bunyi ini buat nyetator nggak bisa. Ini kalau buat nyetator itu los tool. Permasalahannya one way yang rusak ini buat nyetator los ini nih. Pelornya nih nggak mau balik, harusnya balik. Ini di belakang pelor itu ada per. Nah, ini pernya udah hilang semua nih. Apa macet nih? Harusnya ini kan main. Ini enggak main nih, enggak mau balik lagi tuh. Harusnya ditekan ke kayak gitu terus langsung balik lagi. Makanya ini apa? Longgar. Enggak mau gigit. Jadi los kalau buat nyetator.
sebaiknya kita ganti aja dengan yang baru. Nah ini kalau one way yang masih normal nih kayak gini nih, per sebelum pelor ini main, jadi buat nekan pelornya. Ini kebetulan lepas satu, lebih aku pasangnya kita tekan ke belakang terus kita masukin pelornya. Nah ini kan main nih, nah, harusnya kayak gini. Kalau yang lama itu tadi udah macet semua, udah gancet, nggak ada yang main. Oke, kita langsung pasang aja. Cara masangnya kita masukin, kita puter pelan sambil ditekan. Set. Nah ini baru kenceng. Nah. Oh ya maaf sahabat, di sini lagi hujan jadi berisik, nggak jelas suaranya. Oke lanjut, kita pasang semuanya lagi. Setelah terpasang kita tes, kita starter. Oke, sudah beres. Selanjutnya kita pasang-pasang semuanya. Sekarang sudah bisa di starter dan normal. Tapi kayak masih ada yang bunyi, kayaknya ini ketengnya ini. Oke, kita cek sound lagi. Kita nyalakan lagi. Kita starter.
iya bener ini ketengnya, nih bunyi ketengnya. One way-nya udah nggak bunyi. Si gendut bawa motor Scorpio. Oke, para sahabat Solevo Sampurna, mungkin segitu aja yang bisa saya sampaikan. Semoga video ini bermanfaat. Maaf kalau ada salah-salah kata. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.